Test, test, mic test. Test. Testing, testing. Mic test. Iang mwurin souwas kaselehlie lapalap ko koarusie nan wehin Pohnpei. Pwehki rahnwet ei pahn patpatohn inleng oh patohwan kapehse live broadcast en likien rahnwet, me pahn pid kasarawipen digital board ehu me patoh Kolonia. Eri, nin duwen ahnepen V6AH Radio, e konehng mehlel ansou kiset I en patohwan weliandi Board of Directors, Commissioner en V6AH Radio, patohwan tiengkihwei wia ah tungoal sakaradahn keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei. Ah tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Sanahnken ko, wauneki sapwellimahr likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko, lapalap keidi kan koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso oh government. Pil ah tungoal wahu tohrohr doke soumatail kepina en wehin Pohnpei, Speaker en Pohnpei Legislature keisek, sounkopwung lapalap akan, lapalap akan koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso oh government. Mwohn sapwokeiso ko, sapwellimahr aramas kan koaros ni limahr pei wet, lel ieiwei likin kahlahl en pei wet, pwehki live broadcast en rahnwet e pahn patpatohda inleng, ahi patohwan eimahda oh patohwan tiengkihwei ah tungoal sakaradahn keipweni oh wahu. Patohwan wiliandi Commissioner en V6AH Radio, kiht staff kan koaros, patohwan lukehiong ihr kahlap erekiso ko en Pohnpei, Isonahnken ko, sapwellimahr aramas kan koaros ni limahr pei wet, ong nan live broadcast en rahnwet. Pwe kitail en patohiong nan sapwellimahr program en rahnwet, a konehng mehlel ansou kiset, pwehki program wet e inenen kesempwal oh kaping tohrohr kan pahn doke ong irail kaweid kan, sawas akan me lelehda pweidahn doadoahk en rahnwet. Ah tungoal sakaradahn kaping kalahngan ong soumatail ohpis en kepina en wehin Pohnpei, Speaker en Pohnpei Legislature keisek, Kolonia Town Government, US Embassy, FSM Social Security, FSM Telecommunications Corporation, oh wasahn patohwanda mehn kamarain kan de me iei Pohnpei Utilities Corporation. Re ket oh kitail koaros iang patehng oh patoh nan program tohrohr en rahnwet. Iang kaselehlie lapalap ako oh koarusie. Iso ko patohdien pahn kupwur. Ele konehng kitail en tapiada samatail doadoahk en mwurin sawas en rahnwet. A mwowe ni ei, mwail ketin kupwure ni ei patohwan wia sapwellimamwail MC. A mwohn mehkoaros, ei tungoal kaping, lingan oh wahu ong Samatail Koht Lapalap, pwehki kaipaipen sapwellime roson e kin sansal nan atail mour nan rahn akan, leledo rahnwet, ansou kiset. Pwehki sapwellimatail program en ansou kiset e patopatohda nanleng live nan mehn kapehse kan en V6AH, a e konehng mehlel I en tiengki oh wia ei tungoal sakaradahn keipweni pohn mwoalen wahu erekiso ko en Pohnpei. Ei tungoal sakaradahn mwahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko, ei tungoal wahu tohrohr doke lapalap, keidu usuhsda kan koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso oh government. Kapwuredohng wahu wet nan sapwellimatail ketidihn rahnwet, ei tungoal sakaradahn mwahu lap pahn kupwuren Isonahnken en wehin Madolenihmw, me ketin tapwi oh ketin mwoalehdier sapwellimatail doadoahk en ansou kiset. Ei tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed B. Oliver, Speaker en tehn Pohnpei Legislature, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, Vicar, weliepen wehin Amerika nan FSM, Chargé d'Affaires Andrew Boston, patohwan wauneki Madam Chair en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, patohwan wauneki lapalap kan koaros, lapalap en pali kan koaros me iang ketidi pato nan sapwellimatail ketidien rahnwet. Nan keieun sapwellimatail program ansou kiset, iei kitail pahn ketieng nan loulou en ritingada sapwellimatail program, oh I pahn patohwan luke Father Ken, Vicar, ong nan opening prayer, the invocation. Kalahngan. Iang oh kaselehlie maing ko. I'll lead us in prayer, asking the Lord's blessing on this gathering today. Good and gracious God, you entrusted the care of your creation to humans, and you also directed us to be fruitful and multiply. One of the multiplying effect that we have is being realized today as we come together to celebrate the accomplishment of this digital billboard, which has pushed our state into the League of Nations in communications and technology. We see how important it is to be able to have such a thing in our state. And we ask you to enable our people to be able to use it for the best that they could be. We thank you for the leadership of the Governor of Pohnpei, the Speaker of the Legislature, our traditional leader represented by Iso of Madolenihmw this afternoon, and our developmental partners from overseas. We thank you for our radio stations and their vision for enabling us to be able to communicate with the common people. We thank you for partnering up with Telecom and those who are able to put together such a small but significant project for our way forward. We ask a special blessing on today's gathering, especially on the leaders, that they continue to look forward for the good of our common people. Bless this afternoon celebration, whatever is prepared, that it will begin by you and happily ended in the name of your Son and our Lord Jesus Christ. May the Lord bless the digital board and all those involved in it, all of us this afternoon, in the name of our Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Kalahngan en komwi Father Ken, iso ko, Kepina, Speaker, oh patohdien rahnwet. Mwail ketin kupwure pwe sapwellimatail program en ansou kiset e sohte pahn daur nin duwen koasoandien program kan me kitail kin ketin ahnlahr me ribbon cutting pahn kin ikimwuri. Nan sapwellimatail program en rahnwet, ribbon cutting pahn kamwomwehda pwehki e sansal sapwellimatail dipwisoun doadoahk ieu me anahne en kasansalohng ketidi wet oh tohn wehi. Eri I pahn patohwan peki oh luke Sekere iso ko, lukehiong Governor, Speaker, weliepen US Embassy, Chargé d'Affaires, oh iangahki Administrator en Social Security, en kak ketieng patohieng nan ribbon cutting. Na countdown pahn sang 5 to 1, eri 5, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Lao pwal. Kalahngan en Kepina, Speaker, weliepen nan wehin Amerika oh Administrator en FSM Social Security. Ansou kiset nan sapwellimatail program, kitail pahn ketieng nan sakaradahn koasoang, oh I pahn patohwan lukehiong Madam Chair, Miss Stecia Paulus Altis. Kalahngan MC. Good afternoon, ladies and gentlemen. Before I proceed, please allow me to pay my respects in my native language. Ei tungoal sakaradahn keipweni, wahu, kaping lap pahn kupwuren Samatail Enihlap, Kauno Koht. A pwehki ei tungoal pato, a pahn patohda nan wehwe, a I men patohwan wauneki erekiso ko en Pohnpei ieu, iso ko, Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko, oh lengleng keidi kan koaros nan pelien tiahk. Nan sapwellimatail ketidien rahnwet, I pil men patohwan tiengki mehlel ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Isonahnken en wehin Madolenihmw, patohwan wauneki Kepina en Wehin Pohnpei, the Honorable Reed Oliver, wauneki Speaker en 10th Pohnpei Legislature, the Honorable Marvin Yamaguchi. My utmost respect to U.S. Embassy's Chargé d'Affaires, Andrew Posner. Thank you for joining us this afternoon. Pil men patohwan wauneki Father Ken, Director kan koaros, oh pil ansowohte pil men patohwan wauneki Assistant General Manager Trevane Esiel. Pil men patohwan wauneki Social Security Administrator Leon Panuelo Jr. Pil men patohwan wauneki FSM Telecom CEO Freddie Perman. Pil men patohwan wauneki iengei director kan koaros oh sapwellimatail ketidien rahnwet. Pwehki sapwellimatail doadoahk en mwurin souwas en rahnwet e pahn patohda nan wehwe, ahi tungoal sakarada pahn mih ni patohwan wai, pwe en kak mwahuweng irail kan me sohte patohwan patohwan Pohnpei. On behalf of the Board of Pohnpei Public Broadcasting Corporation, it is a pleasure to be part of today's official ceremony of the digital billboard. We would like to thank all offices that have collaborated in making this happen, from funding the billboard, from having the billboard situated at this very place, to building the billboard platform, to installing internet connection, and also permitting power to be displayed for the billboard. This project, we believe, will contribute to the improvement of communication and information delivery for the people of Pohnpei. In particular, we will be able to continue to effectively communicate and promote educational and health materials by our very own digital billboard. I congratulate and thank Pohnpei State Public Broadcasting Corporation, Commissioner, and his staff for their diligent work to have this billboard project to its completion. Thank you, oh rehn ei tungoal sakarada. Kalahngan en komwi, Madam Chair. Ansou kiset kitail pahn ketieng nan sakaradahn kapehsepen sapwellimatail dipwisoun doadoahk, oh ansou kiset pahn patohwan lukehiong Commissioner en P6AH, Mister Peterson Sam. Yes, yes. Kalahngan en kupwuromwi Maing MC. I men tiengki ei tungoal kaping ong Sounkomour Medilenium, Kepina en wehin Pohnpei, Speaker en Legislature keisek, Chargé d'Affaires Andrew Posner, oh Administrator en Social Security, FSM Social Security, ni arail ketin wiahkier ehu oh lapwahdier selin sapwellimatail dipwisou me kitail ketikihong rahnwet. Kalahngan en kupwuromwi. Ahi tungoal sakarmisik. Second vote. I men ansou kiset patohwan wia ei tungoal sakaradahn sakarmisik, second vote ki soutar menet en kak warohng patohwan sakasakar pahn kupwuren Enihlap, en kak warohng oh patohwan sakasakar pahn kupwuren Mwohnsapw ko, Iso ko, en Pohnpei. A mwowe, mwohn mehkoaros, ansou koaros, kaping oh wahu en pato pahn kupwuren Enihlap, Samatail Koht ieias, Koht mehtehmen. Wahu kahrekier sapwekei kan. Pwehki ei tungoal pato, e patpatohda nan AM radio, ni kepirdahn sapwellime radio kan ni kilohertz 1449, nan FM radio kan, ni kepirdahn sapwellimar radio kan, ni megahertz 88.3, nan V6AH YouTube oh Facebook live feed, oh pil ni ansowohte poroporohda nan FSMTC cable TV channel 22. Ni souwar oh ni wahu, I men patohwan kapakapki enilap en ketin kapai pohn kahlepen sapwellimar mwomwohdiso ko en Pohnpei uh. Iang ahi tungoal wahu pahn kupwuren mwomwohdiso ko. Ahi tungoal wahu pahn kupwuren Isonahnken ko, Nahnalek ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, oh lapalap keidi kan koaros nan pelien mwomwohdiso, tiahk oh government. Pwurodohng ketidien mwurin sawas en rahnwet, I men patohwan tiengki ei tungoal sakaradahn wahu, wahu pahn kupwuren Isonahnken en wehi Madolenihmw, me iang ket nan prokram en mwurin sawas wet. Patohwan wauneki sapwellimen Pohnpei Kepina keieu, the Honorable Reed P. Oliver. Patohwan wauneki Speaker en Legislature keisek, the Honorable Marvin Yamaguchi. Ei tungoal wahu ong Vicar Padre Ken. Patohwan wauneki weliepen US Embassy, Chargé d'Affaires Andrew Posner. Ei tungoal wahu ong cabinet member kan koaros. Patohwan wauneki Madam Chair en V6AH, de PVBC, board member kan. Patohwan wauneki Administrator en FSM Social Security, Mister Leon Panuelo Junior. Ei tungoal wahu ong CEO en FSM Telecom, Mister Freddie Perman. Patohwan wauneki weliepen PUC GM, Mister Trevane Esiele. Wahu ong lapalap keidi kan koaros me iang ket de patoh nan doadoahk en mwurin sawas en rahnwet. Ei tungoal wahu pahn kupwur koaros, oh wahu ong koaros me iang ketin patohwan peipeiong mehn kapehse kan. Chargé d'Affaires, Mister Andrew Posner, please allow me to deliver my remarks in Pohnpeian, in my native tongue. As this program is being broadcasted live, especially on air, where most, if not all, our listeners are Pohnpei speakers. The lady beside you is Miss Raylene Joel. She is the V6AH News Director. She has volunteered to help or assist translate all that, or not all, but maybe most of what I have to say today. Thank you, Chargé d'Affaires. I men patohwan doula oh wia ei tungoal kaping patehng Madam Chair, wia ei tungoal kaping mehlel ong ketido kan mwurin sawas en rahnwet. Ketido en Isonahnken en wehi Madolenihmw oh patohdohn Kepina en wehin Pohnpei, Speaker en Legislature keisek, ketidohn Padre Ken, patohdohn Chargé d'Affaires oh kitail koaros me ehukipene doadoahk en mwurin souwas wet. Ahi tungoal kaping lap. Samamwail ketido patohdo mwurin souwas wet me kalinganahdahr sapwellimatail atail tungoal doadoahk en rahnwet. Pwe I en kak patohwan doula, mwein e konehng I en keieu tiengki oh song oaralapehda ia wasa kitail ketsang patohsang ie, leledohr rahnwet, Sulai 14, pahr en Kauno 2023. Pahr mwein ma I sohte pahn sapwungala riau patohlahr nan pahr 2021, pahr 2020. Pwurehng 2021. Sang ni ehupenen towe kan nan Pohnpei COVID-19 Emergency Task Force oh subcommittee kan, mie nin duwen committee wet de task force wet e kin nannantihong kapehse ire kan koaros me pidada mehlel kepinsalehd soumwahu COVID-19. A madamadau en alahldahn ehu dipwisou me pahn kak sewese oarepene, kapatapene, oh ehukipene mehn kapehse kan wasa kis me pahn kak sansalehng ma kaidehn tohn wehi unsek, ahpw palilaud en tohn wehi. Oh ih wasa me sansal me salehng tohtohn tohn wehi mehlel me kin ketido patohdo nan Kolonia, iei wasa me kitail ketiket ie patopato ie rahnwet. Sang ni kaweid kan, sang ni ehupene kan, wiepen repen dipwisou wet ahpw wiawi, oh dahme sansal ni ahnsowo, oh pil ni ansou wet, me kaidehkin dipwisou pweitikitik ieu met. Dipwisou uhdahn me inenen pweilaud. Elehda pwihn wo, committee wo, ahnsowo, lemehda, medewehda, pilahnehda ren ehukipene oh song alehda ehu TV monitor me pil soangen weh me pahn kak apwalih anahnepen doadoahk me sansal. A nan pilahno, doupwe pahn wiawihong pwe de usekesekala. Mendahte pweitikitik, sang ni roporop kan, sang ni petehk ting kan, e sansalehng pwihn wo, committee wo, me e pahn mwein sounpwungte depe, a pil ohla, pwehki e sohte wiawihda, TV wo sohte wiawihda ong outdoor de masliki. E wiawihda ong masloale. Eri koasoandi wo de koasoanepen doadoahk wo pwuralahng ehu digital billboard me re patohwan outdoor digital billboard, wiawihda ong masliki. Mendahte uwen pweinen dipwisou wet e laud, a ehupene wet sang ni mahsen enginkehlap, ni pwihn wet ar patikihong ohpis en kepina oh ohpis en speaker oh tohn legislature unsek, a dipwisou wet ahpw kak alahlda. Ni ehupene ehu, pil ehupene tohrohr pil wiawihong FSM Telecommunications Corporation, Pohnpei Utilities Corporation, oh FSM Social Security Administration. Ehupenen sawaspene pwe dipwisou wet en kak pweipweida de alahlda oh apwalihwei inengin pwukoa me sansal sang ohpis en kepina, ohpis en speaker, me pwihn wet patohwan toukidahr. Ih ni oaralap me I kak patohwan poadopen billboard wet, oh en pil sansal me mwahnakapw riemen me konehng en pil sansalda, pwehki ara sawas kaweidkihdo soangen dipwisou da me konehng, soangen dipwisouda me mwahu. Mwahnakapw riemenet iei emen Mister Kanoperson Asher, a emen Mister Kekoa Taidingo, me kaweidkihdo ia wasa, ia soahngda oh ia wasa me dipwisou wet pahn kak kalahnsang ie. I patohwanda ireht pwe konehng en pil kaping en pil doke mwahnakapw riemenet pwehki kaweid me sansal, pil sansal mwohtail rahnwet. Ni wiepen doadoahk en kak tangawei mwahu oh soanamwahu, ehupenen ohpis tohto mie me pato pahn epwel kaweidpen ohpis en kepina. Ohpis pwukat koaros, arail tungoal ehupene wet ni enginkehlap me I kak patohwan me kapwaiadahr pwukoa wet. Ni arail patohwan wie doadoahkewei pahn epwel kaweidpen ohpis en kepina. Pwehn kak sansalehng kitail koaros, kupwur akan oh kitail koaros me iang ket pato wasa kiset, e konehng I en patohwanda ohpis kan. I kak patohwan me ohpis koaros me wia kisehn sapwellimen en kepina tungoal cabinet iang sewesehda doadoahk wet. Ahpw ohpis kan me uhdahn I kak patohwan inenen tuhkihla doadoahk wet, iei keieu ohpis en Transportation oh Infrastructure me Isonahnken en wehin Madolenihmw ketin apwalih pahn epwelpen ohpis en kepina. Pil kaweid kan pil sang ohpis en AG, pil sang rehn director oh ohpis en Commissioner David ah tungoal ohpis, director en Public Safety, Director Patrick Carl, director en Department of Tax and Administration, Director Christina Elnei, director en R&D, Director Hubert Yamada, director en Land, Director Luciano Abraham, Budget Officer, Budget Officer Stacy Nanpei, Director en Overseas Development Authority, Director Shirley Likor, Executive Director en Environmental Protection Agency, Executive Director Francisco Celestine, oh ohpis kan koaros me pato pahn epwel kaweidpen ohpis en kepina. Ih ehupene wet ni enginkehlap me ohpis pwukat patikihongehr ohpis en kepina oh sansalehr pahn kupwuratail de mwohtail rahnwet. En pil sansal, konehng en pil sansal, en pil patohwanda nan wiepen doadoahk wet, pil pali kei, ohpis kei, me pil ehupene, me I kak patohwan me wia sponsor en doadoahk wet. Iei ohpis pwukat, pil konehng kaping en patohiong ohpis pwukat, me iei ohpis en FSM Social Security Administration, Administrator Leon Panuelo Junior me apwalih, FSM Telecommunications Corporation, me Mister Freddie Perman apwalih, Pohnpei Utilities Corporation, me Mister Nixon Anson, weliepe soulik de Trifein Esiel, patohwan apwalih, me sawaspene oh kauwadahr koasoanedier ni pil kisehn epwelpen ohpis en kepina koasoanedier billboard wet. I men ansou mwahuki oh wia ei tungoal kaping tohrohr ong manager en FSM Social Security Administration Pohnpei Branch, Miss Felixtina Oliver Irons, oh ienge tohndoadoahk kan, pwehki irail me pil patehng kaukaunopen doadoahk kan, epwehpwelpen doadoahk kan, leledohr rahnwet re pil iang tihtiwohki kedkederepw kiseli kaunopen doadoahk kan. Ei tungoal kaping. Ih wahn epwel kaweid oh utuht pwukat ni ahr patohlahng epwel kaweid oh utuht en ohpis en kepina, ohpis en speaker, ohpis en OIA, oh US Embassy, me sansal pahn kupwuratail de mwohtail. I men ansou mwahu oh wia kaping tohrohr me pahn doke ohpis en OIA, US Embassy, US Government, pwehki sawas me pil leledohng doadoahk wet me sewese kauwadahr me re kin patohwan wai installation work. Ih paliwet de ohpis wet, government en US me sewesedahr pelien installation. Ihr kalapw ko, iso ko, maing ko, ansou kiset I men patohwan tungoalenki ansou mwahu, patohwan weliandi Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Reed B. Oliver, Kepina keriau en wehin Pohnpei, the Honorable Francisco Ioanis, weliandi Speaker en Legislature keisek, the Honorable Marvin Yamaguchi, irail board en V6AH, me ansouo late Kester James me wia chairman, vice chairman Pensile Engar, secretary Brenda Hadley, oh member Paul James, iangahki board en rahnwet, oh tohndoadoahk en V6AH, oh patohwan sakarkihda ni kapehse sapwellimen Pohnpei dipwisoun doadoahk ieu me wia keieun digital billboard nan Pohnpei, de keieun digital billboard nan FSM. Iet sapwellimen Pohnpei dipwisou me sansal mwohtail. En kak patohwan kair ei tungoal sakarada. I men patohwan sakarkihda me Assistant Commissioner Yamashita Abel, IT Rodney Edgar, oh tohndoadoahk en V6AH, men patohwan kamwaitki kupwur akan de kitail koaros ong kisin video clip kei. Eri mwahu pwe e mwein saikinte leledo, de Kauno pil nannantihte, a mwurin sakarada kan a kitail ahpw pahn kaira ma video. Met iei elengen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset ritidihsangehr wehi pokon Kelenier Net Pohnpei nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en wehin Pohnpei me patoh pahn epwel kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal ngihl nan kilohertz 1449 oh kin kehlailki watt 1. Scene 2, take 4. Video wet de kilel pwukat patohda pwehn kasalehdahte ah sample ong dahngeh kan me kak patohda nan digital billboard wet. Wiepen koasoandi en doadoahk me mwomwen kamwakamwomwe met, mehlel pelien roson mwahu, pelien public safety, pelien environment, pelien education. Pali pahieu pwukat, pakair kan de mehn kapehse kan me pahn sang pali pahieu kat pahn kin patpatohda, oh pil pakair kapehse sang ohpis en kepina, ohpis en speaker, pahn pil kin patpatohda. Ohpis teikan, business teikan, wasa teikan tohrohr me pahn men iang arail tungoal de sapwellimarail ahd kan en iang patohda, a re pahn kak wehwehdohng ohpis en V6AH pwe wiepen doadoahk pahn uhd koasoandi ahpw wehwehng irail. A ih met, Isoko, Kepina, Speaker, Padre, Chargé d'Affaires, oh koarusie, kalahngan en kupwuramwail. Kalahngan en komwi, Commissioner Mister Peterson Sam, pwehki audepen mehn kapehse sansal mwahu me pidada sapwellimatail dipwisoun doadoahk me kitail kasakasarawi ansou kiset. Ansou kiset I men patohwan weliandi Board of Directors en Pohnpei Public Broadcasting Corporation oh Commissioner, oh patohwan luke sapwellimatail Speaker en 10th Pohnpei Legislature, the Honorable Marvin T. Amongchi, ong sakaradahn kaweid. Kalahngan Melinte. Mwohn ei pahn pato, I men iang kaping mwowe sakaradahn keipweni kupwuren Enihlap, keipweni pohn mwoalen wahu ileile en Pohnpei. Kahlap ako wauneki iso ko, wauneki sapwellimahr likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko. Wauneki lapalap keidi koaros nan palien tiahk, mwomwohdiso, oh government. Wasa kiset, wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken en Madolenihmw. Wauneki Kepina en Pohnpei, Honorable Oliver. Wauneki Padre Ken, wauneki Chargé d'Affaires Andrew Posner. Wauneki Madam Chair en V6AH, management, board member kan koaros, oh kitail koaros me ehupene pahn kupwuren Iso Nahnken de ketidien rahnwet. I kamehlele me sakarada kan, kapehse kan me mieier, mwein solahr konehng en patohwan mehkot. Ahpw pwehki pwukoa, I patohda pwe I en kak iang patehng sakarada kan me mieier, pwe I en kak wiliandi legislature oh wia tungoal sakaradahn kaping. Mehlel kaping ong Kepina, kaping ong wasa kan koaros me patohwan ehupenehr pwehn kak kapwaiada oh kasalehda doadoahk kaselel ieu rahnwet. I men patehng mehlel Madam Chair, mehlel Manager Sam, oh patohwan kapingehng irail kan koaros ni duwen ara kasalehdahr irail ko me sawaspene mehleldahr doadoahk wet en kak en pweida. Mwail kupwure pwe I en kak patohwan pil pohnese oh pil patohwanda ekis ni patohwan wai pwehn kak sansalehng mehlel irail kan me patehng kitail me sohte nohn patohwan de mahsen en Pohnpei. I would like to start by recognizing the presence of the distinguished guest, mehlel Iso Nahnken en Madolenihmw, Kepina en Pohnpei, Father Ken, Chargé d'Affaires Andrew Posner, oh distinguished members, guests, ladies and gentlemen. We gathered here to bear witness to the unveiling of a remarkable project that I would like to take this moment to thank the Pohnpei Broadcasting Corporation and the members of the board and management for inviting the 10th legislature to speak and for organizing this ceremonial event being held here to present this remarkable and revolutionary new device in digital technology. Thank you for creating and coordinating this remarkable project. Today's ceremony highlights the advancement of communication and media. At this time, this message seems so relevant. By working together as a community and collaborating with each other, we will be able to move forward along with the international community in technology advancement and hopefully create a better world. This project can be viewed as Pohnpei's passion for investment in its future, which amazes and inspires me as well. Today's ceremony is a tangible reminder of our mission to march forward with the technological advancement and involvement of our communication. The installment of this new device is the only one of its kind on the island. If I'm not mistaken, it's also the only kind on FSM, as the manager said. It's a reflection of our way forward in terms of this advancement. With the trend and point of communication now becoming most thorough thorough digital social media, I applaud V6AH in its effort in keeping up with the rest of the world. I wish now to publicly acknowledge your dedication and commitment to your mission of providing communication and awareness to the people of Pohnpei. Reaching a major milestone like this can only be achieved through incredible teamwork. And it is with great pride that I stand here to celebrate this milestone with you. Thank you, V6AH, for your determined leadership. You have been entrusted with providing and directing the future of communication for the people of Pohnpei. And here we are witnessing that future today. My friends and colleagues, I must also express my deep appreciation and sincere gratitude to our partners on this project, most especially to the Office of Insular Affairs, Embassy, U.S. Embassy, U.S. Government. Thank you. As we look up on this revolutionary public media device, we can reflect on the power of generosity of V6AH partners. And we are indeed grateful of what you have all accomplished together. Thank you for bringing V6AH vision to life. This project would have not been possible if not for the backing and collaboration of the FSM Telecom Corporation as well, which I have been informed was responsible for the installation and connection of this billboard. I would also like to recognize the work of the Gonzales Construction Company, which I was also told is responsible for the construction of the support structures, or the strong columns that hold up this gigantic double digital screen. So on behalf of the Pohnpei Legislature and the Governor of Pohnpei and the leaders of Pohnpei, thank you to everyone who have invested and worked together to bring this project to its final completion. Let its words, let its images, and its light show us all the way into an informed and exciting future. Kalahngan oh I tungoal sakarada ire. Kalahngan en komwi, Speaker. Next in our program, it's my honor and privilege to welcome Chargé d'Affaires Andrew Poston for special remark. Good afternoon. Kaselehlie. My respects to the traditional leaders, FSM national and state leaders. Special thanks to Governor Oliver, the Pohnpei Public Broadcasting Corporation, Peterson Sam, Speaker Yamaguchi, our great partners at V6AH, my colleagues from the U.S. Embassy, and members of the community here today. The Office of Insular Affairs worked with the Pohnpei COVID Task Force and the state government of Pohnpei to use and repurpose compact funds for the purchase and installation of this wonderful new digital billboard. Whether it be partnering with V6AH, as the U.S. government has, to provide disaster relief communications equipment under the auspices of DOI, or providing radio content, we greatly support public messaging and the free flow of information in all its forms. This billboard will greatly enhance this incredibly important community effort. Kalahngan. Thank you, Chargé d'Affaires Andrew Boston, Andrew Posner. Ansou kiset kitail ketier pohn kin sapwellimatail program, oh I pahn patohwan pil weliandi board en V6AH Radio management, oh patohwan luke sapwellimatail kepinahn wehin Pohnpei ong sakarada de closing remarks. Mwohn ei pahn patohwan wia ei tungoal sakarada, I konehng ien patohwan dunehiong sakaradahn wahu koaros me lapwehpwedahr mwohi. Wahu lap pahn kupwuren Isonahnken Madolenihmw, patohwan wauneki Speaker en Legislature, oh koaros me patoh pahn kupwur rahnwet. His Highness Isonahnken of Madolenihmw, Honorable Speaker Yamaguchi, Reverend Pastor Vicar Father Ken Wu, Chargé, U.S. Embassy, Mr. Andrew Posner, all those that have been recognized earlier, FSM Telecom, Mr. Berman, PUC Manager, Mr. Nixon Hanson, the Commissioner, and give thanks to the FSM Social Security Administration, Mr. Panuelo Jr. Recognition to our friends from the U.S. government, especially the Office of Insular Affairs, Miss Cheryl Burkendine, who's with us here this afternoon. A special recognition to another friend from the USAID, the Director, Mr. Roger Garner. May I also recognize cabinet members, board of directors, and all those that I should give my respect to this afternoon. I join the speaker and previous speakers ahead of me in giving thanks. And perhaps I should not add more. Or should not deduct. Otherwise, there might be a civil suit in our courts for not saying the right things, especially during campaign year. During this age, in our ever-changing world, where the quantum leap technology outpaced and is beyond people like me, who as their grandchildren know much better than us. But I join everybody this afternoon in recognizing a job well done with the collaboration of many departments that had been mentioned earlier. So with this digital board, I am glad to say, because it is within proximity, I might just bring a chair and watch a free movie over here. In this effort, the collaboration, the coordination, and I do believe more than those is the cooperation of everyone that has contributed, that has participated in that unity, in that effort to make this project possible. And we witness today the completion of that project. I hope and I wish that there's here people like Thomas Alva Edison, who were in that Menlo Park, try to get that kind of in the light bulb. And I say, same to the inventor of the telephone, Mr. Alexander Graham Bell. I'm just guessing and wondering what would they be thinking in looking at the billboard like this. All of us here of the technology can connect us to our neighboring islands and all areas around the globe. I hope and I plead that we utilize this technology to the betterment and improvement of our unity. The most challenging things that we have today is the having the collaboration and efforts to maintain peace around the world. And I hope that such a device can help us work in that direction. And if it is indeed an history in the making today, then let history be the judge, final judge of our deeds. And with that, I join the Honorable Speaker, thanking the legislature again, thanking and acknowledging the U.S. government, Office of Insular Affairs, Pohnpei Utilities Corporation, FSM Telecommunication, Pohnpei Transportation Authority, and all that perhaps I should have acknowledged and thanked on behalf of the people of Pohnpei this afternoon. I hope when I say this afternoon, there won't be any sign on my back saying "coming soon." So, ladies and gentlemen, I take pride and honor in representing the government of Pohnpei, joining Speaker Honorable Yamaguchi and everyone that has given a presentation this afternoon. I thank everybody that involved, including the Gonzalez Construction Company, that worked together, collaborated together, coordinated together, and cooperated together to make this project a successful and completed project this afternoon. I congratulate those who are involved, especially V6AH Commissioner for his leadership and the V6AH Board of Directors for your guidance. This is an exemplary example of great leadership that we have, even in a small island like ours. Thank you very much. Kalahngan en komwi Governor, oh iei met me kaimwisekalahr samatail program kasarawi mwotomwot en mwurin sawas en rahnwet, oh I men patohwan sakarkihda me mie mehn ketihnai kaunopada ong koaruhsie me ketido patohdo ong kasarawien rahnwet. Kalahngan. Iso ko, Kepina, Speaker, I pahn patohwan kairehr sapwellimar oh atail tungoal program me sansalehr. Pwehki I kin patohwan wilian kiht ong nan mehn kapehse kan en V6AH Radio ansou kiset, kesapahl ei tungoal sakaradahn kaping lap pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei ieu, Sounahn ko, Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko, sapwellimar aramas kan koaros ni limar pei wet. Patohwan wiliandi board en V6AH Radio, commissioner, staff kan koaros, oh patohwan pousehwei at tungoal sakaradahn kaping kalahngan ong tohn wehi pokon en Pohnpei unsek me ketin de patohwan ieiang kiht nan mehn kapehse kan en AM radio station 1449, nan FM 88.3, nan mehn kapehse kan en internet, live feed, YouTube oh Facebook, oh nan mehn kapehse en cable TV channel 22. Mwohn sapwoko iso ko, sapwellimar program en rahnwet e patohwan imwiseklahr ansou kiset. Patohwan pwurehng kapwurehiong at tungoal sakaradahn kaping lap ong tehtehn kaweid kan, sawas akan, sang ohpis en kepinahn wehin Pohnpei, Speaker en Pohnpei Legislature keisek, US Embassy, mehlel Kolonia Town Government, FSM Telecommunications Corporation, Pohnpei Utilities Corporation, oh kaping ong irail kan me ketikihdi de patohwandi sapwellimamwail amwail tungoal kedirepw oh iang kadehde dipwisou en doadoahk me kitail ketin kaimwisekalahr kasarawipe rahnwet. Kalahngan en kupwuren iso ko, Kepina, Speaker, oh koarusie nan wehin Pohnpei. Irelahr oh kaselehlie, maing ko.